O video no nukmani yagulo norokbo norokni mokol moktui phuri kalainai. Ang bo haino first time o video no viral ongui nukmani yagulo social media o hapui upload ani bo moktui kalainani nangkha. Hinkhe or jagao tamo ongkha eba ongya baksa keba nugui mankhana. Baksa keba nugya fano ongui mankhana o viral video no. Hinkhe je nugya rongni bagui ang sawi rewano. Bupha ni khuriwo boni ni bwsa nabjat bachcha ni chinta khlai bamjakjak o jerai bini bupha bai. Bo kisipano andaja kwrwi je kisisa somai ni yagulo no o bo ni chinta khlai bamjak tongmani bini bupha bai swkakjakgui naharjaknai samaj ni borok rok bai. O jerai ni bwkhao kisipano andaja kwrwi bo haikhe ni chinta khlaiwi bupha bai kunukok no kiriya eba kheba uansukyakarwi bo bupha bai ni chinta khlaiwi bamjakjak. Phiaba kebo phano saimanya je kisisa somai ni yagulo bono segui najaknai. Abo bo sara jibon ni bagui. Bwsani bagui pura duniya segui najaknai ordek. Buphani khuri simiya obo kaisa ni chinta tei. Buphani khuriwo thangka hinkhe kebono phano duniya ni jesuk phan kotor phano wngtong kebono phano kiriya. Buphani ganao jotono zero kahai. Obo kahai bwsani bagui ma tongkha. Buphano puila kaisa pillar je o pillar no kebo phano phuichawi manya tei boni phan ni swkang keboni phan phano chenui manya. Tei o cherai ni bagui bo obo kahai no o bupha aro je tongsa bo uansugo. Bini ganao jesuk phano phan kotor phaitong. Buphani phan no kebo phano chenui manglak. Bo phaikha hingka hinkhe eba kheba buphani khuriwo tongkha hinkhe kebono phano kiriya ar jagao ni chinta khlaiwi bo tongui tongo. Khoroksa bupha kaisa khorang bai no joto ha no lilakriri mano bwsani. Tei o kaisa khorang bai no kapriwi bo mano mwthagui bo mano. Phiaba buma kahai bini mokol ni muktui tei dukhu no explain khlainani rwngya bo. Samaj ni nojor no kirijago. Samaj hinnai je chwlarok kadai kap bahinui. Haini bagui no bupha mokol ni muktui khiklaiya buini bwskango. Haikhe phiaba bwkhao hingka hinkhe amsaki kosto chobui tonijak o bwsa bai kakmani no obo khoroksa chwla tei chwla no bujio. Phiaba chwng jotono sanai chwlarok amsaki kosto wngya tei mokol ni mukti klaiya tamni hinkhe bo marjak bo kunu dino phano kapya. Obo kahai hinmani bagui no samaj ni borok rok no kirijagui mokol ni mukti khiklaiya kare obo kahai khe bwkhani bisingo duoui ma tongo. Samaj ni borok rok kwbangma no sanai nwngba mart se abaikhe chwla se nwng mart kuni dino phano kapya. Mart ni bwkhao kuni dino phano dukho wngya jotono nang pleng si. Phiaba uansukgui naidi khoroksa chwla ni bwkhao bo bwkha no tongo. Samaj ni borok rok samani mart kuni dino phano kapya phiaba abo kubui kokya mart bo kabo bini bo mokol ni muktui klaio eba kheba dukhu rok nangjago. Phiaba borok ni kapmani buini swkango kapya eba kheba khorang kwrwi o kapmani. O video ni bisingo bo obo kahai no nugnani nangkha. O video clip o bo nugui mankha oro khoroksa bupha tei bini khuriwo bini no bwsa nabjat bachcha. Bini bwkhani kaisa tukra o bini bwsa haikhe bono khakla phwnangui bamjak je kagyasak. Phiaba bihik bai kesa kereng wngmani bagui daibor jora sogui tei soisilokri paimani yagulo borok kakmani yagulo joto bwsani custody buma bupha kakmani yagulo joto bwsani custody bumani yago yafarwjakha. O kanon rok buphani thani no segui bumani yago yafarwkha joto bwsani custody. Buma bai bupha kakmani yagulo tabuk hinkhe bwsa o buma bai no tongsinai tei bupha bai hingka hinkhe buma bai sara jibon kakma haikhe no o bwsa bo kaknani nangsinai obo kahai khe rwkha. Phiaba a moments o bupha bwsa no bamjak buma hinkhe yango naharnani. Tamoni hingka hinkhe custody te bo manui paikha tabuk bupha bai toniya haini bagui bwsa no swkakgui tlangnani.
hai jorao bwsa bupha bai kaknani nailia ar jaga no raksawi kabui tongkha bupha bai ta swkakjakgui hinui. Hingke o jaga kaisa moment no nugui mankha na obono buma bupha kakmani jotoni slai dukho eba kiba reaction joto bwsani sagono klaio tamni hingka hingke koroksa bwsangui buma bai bo kakna muchungya bupha bai bo kakna muchungya khoroknui no soman.